Saluton, mi estas José Kai, mi estas el Valencio, mi estas Dude Kiara, Kai, mi parolas Esperanton. Mi el eklernis Esperanton antaŭ 3 jaroj, Kai, mi decidis eklerni, ĉar amiko mia sugestis tion al mi. Kai. Pro tio mi ŝatis la ideon, kiam mi vidis la lingvon, kaj mi tuj eklernis. Kaj post mallonga tempo mi kapablis sufiĉe bone paroli, kaj pro tio mi ŝatis la lingvon. Nu, ankaŭ mi ŝatas lerni aliajn lingvojn, kiel la francan kaj la anglan. Kai Esperanto helpis la lernadon de tiuj lingvoj, es la latinan kaj la grekan. Kai lastatempe mi eklernis la japanan lingvon, kai mi ricevas helpon de japanaj esperantistoj, kiuj instruas al mi pri la japana lingvo, danke al Esperanto. Per Esperanto mi konis multaj personoj el multaj landoj. Nuntempe mi konas homoj el landoj el kiuj mi antaŭe ne imagis ke mi povus trafi pro lingvaj problemoj. Kaj ankaŭ donis al mi la eblecon de plibonigi miajn lingvajn sciojn, ĉefe pri la japana, kiun mi studas. Kaj mi pensas, ke en la estonteco utilos al mi por vojaĝi tra la mondo, ĉar tion mi tre ŝatas. La Esperanto-movado bezonas personoj kiuj entusiasmiĝu pri la lernado, ĉar nuntempe estas alta nombro de esperantistoj kiuj fakte lernas Esperanton, sed neniam atingas altan nivelon, ĉar ne sufiĉe klopodas pri sia lernado. Kaj mi pensas, ke Esperanto necesas tiu entuziasmiĝo de homoj. Nu, mi pensas, ke Esperanto ankoraŭ vivas kaj ke nuntempe vivas eĉ pli ol antaŭe, danke al la novaj metodoj por lerni kaj koni novajn personojn. Kaj mi pensas, ke de nun Esperanto la nombro de personoj kiuj lernas Esperanton kreskos sufiĉe. Nu, estas malfacile atingi situacion en kiu ĉiuj homoj en la mondo parolu la saman lingvon, se tio eblus, estus bonega. Kaj mi ne opinias, ke tio okazu, sed ni devas klopodi por atingi la plej altan nombron el esperantistoj, kion ni povu. Estontece mi planas daŭrigi mian uzon de Esperanto por koni novajn personojn kaj vojaĝi tra la mondo. Kaj se mi havas la eblon, mi ŝatus ankaŭ helpi pri la instruado de Esperanto en iu lernejo aŭ universitato, se tio eblus, kaj mi tre ŝatus fari tion.